apartment. 정류소는 문성동입니다. 다음 정류소는 지나이체 상차입니다. This stop is Winsong High School. 이번 정류소는 진월이체 3차입니다. 다음 정류소는 진월 저수지입니다. This stop is Jinwar-Riche Third Apartment. 이번 정류소는 진월 저수지입니다. 다음 정류소는 송화마을 산단지입니다. This stop is Jinwar Reservoir East.
이번 정류소는 소파마을 4단지입니다. 다음 정류소는 조각별 어린이공원입니다. This stop is Songwa Village Apartment Complex 4.